Haleluya. Amen. Lesa musuma. Inshita yonse. Kabili inshita yonse. Lesa musuma. Natwikaleko mukwai. Haleluya. Haleluya. Haleluya na Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Celebrate the King of Kings. Hallelujah. Lero echebo cholesa. Okay. Um, ministry ya Come Together Church of All Nation. Uh, Bishop Chano tatusitadde echebo ati twalashimikira ishi. Upele echebo kushimikira nani? Hallelujah. Tamwakansangi ati ndesitadde ati mailo nkashimikira ensholo ndepitamu. Nishi echebo fila Bible ndaipwishe. Lesa alinkanya. Amen. Pantu kwa time imwe shile ndetera Bible iyali ikulunga kang'andaka kakene nchikala mwaka elo yafumine mu mulo so ya Bible ya ishi yaikile ine naishile ima panshi ya mkusengera yaine Bible ikulu yande ikata yashisa yasabe kumbi rangira mukanwa kanje namumfwaye eh ndesengera Bible ifya fyalisachinje fyo nafwire byandesengera ya Bible yali ikalamba sana nomba janalayika yasanguke kumbi yangira mulini so nishasangike kumbi yangira mulini from that time ushimikira ni lesa ero echalo chaishirisangwa kwati nfilifa kwati chashingulu kolo kolo enjo mwasa asako akwatale ndengero lwachaitilenshi amenshi ero yanjitikira omubiri wo wonse ati nomba apa wabatishiwa mupashi chi haleluya so upele mbira nsimani nani? Ya. Byonse fe tushimikira muno lese otupelera fe papupete amen. Lero nomba echebo lesa tupele lero chiliko triki olo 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 lese fyampere fyondanda amen. So nalakwata okwitusha makweshe ndefu atuipale bwino bonse tupalirwe panga haleluya katwasapunda ati receive it. I receive. Take it. Aha. I see cars. Mansions. Ambulance meshfwa sana bana. Eh? But at pilibuka. Iyo man. But okay nala pilibuka kwa tu nono. Tumbi tu nala sharp. Twabe yabe na so ai. Twala kubayo ovo tutuno mm fifi suma suma tuteshani tubike. Hallelujah. Amen. And therefore influence is very important. Sani ule nkopai. Mm, ili hapa YouTube. Kwali befintu fimofuna chita observe. Ofo ndefo atisambilisha nyepo pa bushiku bwale. Hallelujah. Amen. Pale kaba mana. Eh, ndefo atisambilisha nyaye. Emkwani. Ndefo atisambilisha. Hallelujah. Amen. Lesa musuma. Ebeniko baneba ti baneba. Tiye tusapoteko bapasita besu. Twirasapota fyaba pa TV. Namuyumfa foundation yambira ya lero. Iliko tuliki. Hallelujah. Amen. Ndifo nshimike pa chishinka. Lero pa chishinka. Natubutuki. Twikate amabible yesu mukwai. Amabible amabible nibesa abaleberengako naye. Alamwira muno kule. Ngoma muno bible yalipuka efi. Nishile sareni bati shiteni yanyu mulete so that mwise msende. Nampofa. Vanemba nampofa. Shiteni yanyu. Haleluya. Lesa musuma kabiri nshita yonse natubutuke mu ivuku lya kwa Luka. Verse 17. Okay, Luka 17 verse 16. Hallelujah. Okay, nalambila fye pa 11. Nomba pakuya ku Jerusalemu alepita pakati ka Samaria na Galili. Kabili pa kwingila mu mushi umo balimukumenye aba fibashi ikumi, baiminine ukutali no kusansula amashiwi yabo. Namupomfwapo? Baimine ukutali no kusansula enshi, bapundisha no kubilikisha abashani aba ba fibashi ai, abati, Mwe Yesu Cibinda, tubeleleni uluse. Na pa kubamona atile kuli bene, Kabiyeni kailangeni kuli bashimapepo. Haleluya! Awe bena pa kuya balisangulwike. Na umo wa muli abo pa kumona ukuti Luka chapter 17 verses 11. Haleluya! Pa kumona ukuti naundapwa, alibwelele acindika Lesa kwi shiwi likalamba kabili aishile ashimpile mpumi yakwe pa makasa yakwe, alamutotela, no yu ali mwina Samaria. Na Yesu alyaswike ati, Bushe tabasangulwike 10? Nga abapabula bali kwi? Oh, so naine ni pabulai, mwe babemba. Pabula bali kwi? Bushe takuli abakubwelela kutasha Lesa, kano fye umwina fyalo uyu? Kabili Yesu kabili atile kuli wena, Ima kabiye, icitetekelo cobe nacikupususha. Ima, icitetekelo cobe. And so which means balya baile apafi. Nangula balipolele baile. Uyu alisashala mpala pantu alibwela mupele nshi? Alibwela mupela testimony. Hallelujah. Hallelujah. Alibwela mukupela testimony. That's why Yesu Kristu alimupala ati chichetekelo chobe nachikupya, which means nomba healing yobe yaba permanent. Hallelujah. Balya nangu bele apafi, but iwe wapusanako. Natubutuke mwi buku lya kwa Luka imo ine 5 verses 12. Pa 12 paletila shani? 5 verses 12 imo ine Luka. Kabili ilyo ali muli umo uwa mu mishi yabo, moneni, emwali umwaume uwaisulamo ifibashi, nao pakumona Yesu awile ubunkupeme, alimupapatile ati, Mwe Shikulu, nga mwatemwa muli na maka ya kunsangulula. Nao pakutambalika ukuboko alimukumishe ati, Nintemwa, sanguluka. Napo pene ifibashi fyafumine kuli wene. Kabili Yesu amukonkomeshe ukukanaeba umuntu nangu umo, lelo atile, Kailange kuli shimapepo, katuleko ukusanguluka kobe filya Mose aebele, kukubo bunte ku bantu. Haleluya. Ati katuleko enshi, amwebele ukuya mukutula enshi, bamama na Sandra, kuli banani? Pakupela enshi? Haleluya. Ukuyatulako something kuli bashimapepo pakupela enshi? Ati nga filya Mose ali strictly. Mose ali strictly. Haleluya. Nga filya Mose achitile shani? Alandile. So ndefwa tusambilishanye pali ama scripture yanga yabili. Imo yachilalanda ati kalume abwelela kuli Yesu wafibashi mukupela testimony. Nasanga ninsanguluka. Haleluya. Nasanga ninchita shani? Ninsanguluka. Ndefwa ndande pa fintu fibili nangula finga fitatu. Nga chakuba ati mwakuli bashimapepo ai, ebo basakwati okumyebo kwati peleni CD apa. Namumfwai? Olo mpepelele. Namupomfwai? Ine nalikanya. Haleluya. Ilya CD ilya mulepela authority nga yafuma muli ba man of God. Ukuba ati peleni CD apa, elo nomba mipale nangula mipepelele. Ah, ndomfa ati ichi chintu nachikosa, bamipepelera tampolele. Mailo bamipepela tampolele. Byaleni CD ai. Mwabyala CD again, bapepa bashimape. Futa tampolele. Byaleni na imbi. Kulaba no kuya kuma mountain. Mfile mwaisa nama CD pakuya kuma mountain ya. Ulya ulelanda filya ninshi ni fake pastor. Lekeleniko Yesu. Hallelujah. Bamami namupomfwa byale seed elo mpepelele ninshi nebo fake pastor. Cifwile ukulanda ati byaleni seed elo mpepelele. Nga mwabyala seed imwe ninshi mwasenda kesi na ine ne shimapepo nasenda kesi. Eh? E balya bashimapepo mwisa mukusanga mulendolesha. E balya bashimapepo mwisa mukusanga bashala na chitaito. Mwalishiba kushala na title. Ni bashimapepo, ni ba bishop, ni ba apostle, ni ba prophet. Bashala fye na chitaito but bu apostle amaka ya kwa Lesa tashani yalifumamo. Mulandu wanshi bale collectinga seed ku bantu balesenda itipo na bantu balesenda enshi itipo. Bonse kusenda itipo tapaba usenda ipano. Mwene nami binami mami so pakuti mupole tule seed. So akutule. Bamami muleti batula seed ya ilo nakosa puno rak. Ishi nomba pali amatipo nomba yalechinjanya. Aba baletipo na ine ndetipo. Mwikesha. Bashimapepo nga balanda ati tule seed kukana. Noma musanga nimwe bana mbwana. That's why mwisa mukusangira tapali fyenda. Umulandu wa maseed yantu mutula muli bashimapepo. Mulaitipa na bena baletipa. Bana bashimapepo mukese bamona nangu after amayezi. Mukesa sanga ati bashala fye na title. Kula tyakinga fye but takuli notolosha utwipyumba but takuli grace ya kwa Lesa. Takuli grace ya kwa nani? Ya kwa Lesa. Pantu bale collecting enshi. Eh? Palapo Bible ilelanda kwati kayeni mulipilishe. Kulya ye kulipilisha. Healing ministry nalyendapo mwingi sana. Nangu healing ministry eyalisalengo kwati tukule ne church kuchilwa. Ili line Yesu ili pano. Ko lyaba kuchilwa. Nangu mwalelo so mukeya mukusanga record oko yaba. Tulefwa kuba bishop. Oh ba bishop chanda baba shipoke mpia kubana. Uko banshiba. Hallelujah. Amen. Numba iliko tricky message ya lelo. So mwikesha namyebela limo. Mukalusa noto mwapepa konso koko mrefu. Ilo naliamba pano ministry devil alitumireko shimapepo unga umo uwaishite nsangano ati waikele nako kuside uku. Shimapepo basa mukumfunde fya kutungulula abantu. Bashimapepo ayi. Shimapepo notukulufya abantu namenso natumbuka na notukulufya nshi. Olomba nasako kuna sonde fya abantu munshila nshi kulabeba abantu shimapepo. Umuntu afwile atula na plasma ulo mwampala mulwansha ine funa isalila ministry pantu batula ninja mukwisula kukitu oko batula landa devile mulwansha tabatula. Oh, okay. Landeni bashimapepo ile teli ile ndafo umuntu alanda tonso tuli mukati atwakama chimutolokela kwisa kuntanshi kumuleka tashani balilandile bashimapepo sushimapepo ma preaching yafira chinja shishimenga kwa lilo wa ile bashimikira ati benata bashimikira pali ya sasa katwishi. Hallelujah. Amen. Ataki mulini so nasa kote kuna nomba plasma yanshi Mshenga nakwata ka TV akaliso noleta mba plasma techimo chini sheba lungu kula bapali plasma tolo bali muri ka original bakainde bali kana ka TV akanono bala muri kaso bamoneka fese same ni same nabaleta mba nangu ni pa phone bala muri ka original. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lesa musuma songa mule byala seed mule kwali ama seed yabapanga mweka fe mweka kunganda ero mwana fati ina la byala ni seed yakwatilesa kanjibukishepo ero mwakulishima pepo iyaye seed shima pepo afunde apoka pantamye bela tuleni mweka wachiya myeba kunganda nani olo mwana kile shibili kwa nani ya kwalesa. Hallelujah. Amen. Amushwa pale mfika. Amen. Mweka mwaima ati nalantule kusidi kuli bashima pe. Ilya bashimapepo tabafwile ukukana, bafwile bapoka ilya seed pantu ifumine panshi ya mutima wenu. Not that tuleni bamami, tuleni, tuleni, tuleni bamami. Ndefwa ukusonkela ing'anda bamami, fast fast seed. Neshi ilya seed ilya twalasenda amatipo bonse babili na bashimapepo na ine. Ne ulepeela seed ilya. Ba seed ifwile yafuma panshi ya mutima wenu ukwi mweka fye. Hai. Na ine nalipitamo muli seed ya kunjeba ukufuma kuli nani? Kuli Lesa. Pa beginning ife ya ministry. Lesa anjebele ukutula impiya shonse isho nakwete. Nalikwete business iyo nalecita. Namumfwai? Nalikwete business iyo nalecita. That's why kuchilwa twaiswilako ichurch. Eko nalecitila business. Olo Lesa anjeba ati ishine sha business ishi ukwete ishi shonse fye. Pela elo nomba wambe church. That's why mwamwena kuboko kwa kwa Lesa kwaliba pali ine. Pantu nalinakile ifyo Lesa alandile. Takwali shimapepo wailenjeba ati so pele shonse olo wambe church. No. Lesa ewanjebele direct. Elo nabule mpya napala umuntu o Lesa alandile. Hallelujah. Amen. So ndefwa kumyeba not ukupela seed bashimapepo nga balanda. Leteni ama seed apa ninshi muleikesi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kwaliba ne mpiya fye iya testimony. Hallelujah. Amen. Yesu Kristu alisamulangilile chilangililo ati pakuya mukupela testimony file wana something kuli nani? Bushe ni shimapepo walandile? Walandile ni Yesu ukweba umuntu ai? Eli lyali ne shiwi mukupokelela ngoli ku ng'anda ifuma kuli nani? Not shimapepo amweba kalete. But ifile yafuma kuli Yesu Kristu mwebene mukati ka mutima kandi yantashe kuli Lesa efyanchiti efyanchitira. Hallelujah. Hallelujah. But futi other way round. Bushe bala bashimapepo abalipilisha bali bafye bwino nangula iyo. Ndefwa ukuboko. Eh? Pantu kulusaka ndamona kulusaka ndamona. Bala bale balekalira mupepi na kanani kanani. Become first pakulanda na bene. Bushe balachita bwino nangula iyo. Abalanda tabachita bwino ni bani? Church yonse. Abalelanda ati balachita fye bwino mutwebe na reason. Nango nangula bamo. Nomba nga tabachita bwino ninshi tubikiramo impiya. Pantu fwe babikamo ni fwe. Yeah? Ninjikala so. First mufile mwabika omolo mwalanda na ine. Ilya ilaba wrong. Ilya kuli pastor te kung'anga. Kuli pastor ni ku church. Ku mwana wa kwa nani? Okay, ndeisa. Lelo nomba fwe bapanga mistake ni fwe fwe bantu. Tatusapota shimapepo uli muloko mwesu. Tufo kusapota bashimapepo bakutali. That's why batwibile ndalama. Mwalasanga tishimapepo wenu wa mulanja tukalabeshibako nga twabulisha ukwakuya kwatubula elo tukalachita shani. That's why mulusaka balipilisha ala myano kumeba building ino tulipira 9 pin per month so nga tamuleture shinishi tatwakalipile building. Omulandu fwe bantu tatusapota bashimapepo bo tuli nabo. E problem echo mu Lusaka bakwatira ilya plan. Ilya plan yaisa mukumona abantu tabalisapota ministry. Abantu shimapepo wabo beta baipa shimapepo wabo olo baleya chibale chita travel ukuyo kutali. Ati wasambilisha enkala mukwikata pa mukoshi nani? Eh? So wasambilisha bashimapepo kuchita fila nani? So bashimapepo baikalira mu fyetu. Nangula liubembu katwikalire fye omumwine kaye muti wakulasanga obwikashi. Abalenga ni banani? You people. Itotereniko. I'm sure ndesambilisha fye bwino ayi. Lolesheni mwe bana bakwa Lesa, lolesheni. Mu healing ministry umuntu okay kwali babaito nabaita fyai. Eh? Kwali bana basalwa nabaisala fyai. Nabashatumwa baitwala fye bayituma fye. Amen. Bonse baba mu kingdom imo ine yakwa nani? Yakwa Yesu. Hallelujah. Amen. So, icho ndefo kumikoselesha pa bushiku bwa lero nichi. Support your local team. Eh? Support your local. Imwe bene imwe kuti mwaimya shimapepo uwe no mulefwaya ati mwamwimya. Afika na palya epo bonse balya bomutamba pa TV bate shani? Bafika. Bali mukumusapota. Nomba tufwaya imbuto ileimenena ilemena twaipaya so that tukambe ukulalolekesha ati nakundola eko abashimapepo bani but abamuno fwe baipaya ni fwe. That's why mu Lusaka babikilapo akansupa akubika inyungu. Haleluya! Lolesheni ifi ndelanda ifishinka. Kwalibapo abamonapo ama miracles abengi ukuimona miracle muno ati pa ngaya takamoneke pakwisa mukubwela ninshi paisa imbi problem. Bashimapepo bakwe aba obo Lesa alangilemo miracle balelala ne nsala. Ukwisa musango fo alesapota imbi ministry kuti mwapapa sana. Tulepaye mbuto iyo tulebyala fwe bene, tulecetekela imbuto ya mu cilime ca banensu. E problem twakwata fwe bene. Olo ici cilamukalipa nani? Lesa. That's why mukesa mukusanga kwati Lesa ofwaba nga cakwati amulesapota anointing, alesala ilingi. Ukwisaisala fye ilingi ati naisala. Mwana tamulema Jeremia amwebele shani? Nangu bapepelele nshakumfwe. Aba bantu aba ndefwa fye ukubakandila mu nkama. Nangula ubikepo iminwe tabapole tabakakuluke iwe Jeremia ishibako fye ifyobe. Jeremia ambe uko ndimwe nomba ati nangu bapepele shasuke. So Lesa ofwesa mukuba esa mukuchita so. Ngamona ati mulonsha tabalesapota esala ilingi. Shimapepo ngaenda fyachitike. Testimony abalesa mukupela from Ndola, from Chingola, muno no testimony. Kai Lesa alosha pesa panshi ya mutima. The more mulesapota ula wine ulemutungulula tekweba ati ninshi ati alelomba no. Lesa alesa mukwisalako fye ati pa. Lolesha nalampela example church linga Synagogue Church of All Nation ilya ine tutambe abatibile bonse balya mumona mu church mulya ma visitors abena ma Nigeria baba pansi mukamone nangu baimya ama flag so Nigeria pansi paba ama flag ya Nigeria yeka yeka but church lyonse liswile fye na ba Zambia tamumona kaye mutambe nangu lelo mwala findelande mwala fimona ama flag ya mu Nigeria abafika chinga 6 eba mu Nigeria nabena miracle ngayatika mukesamfwa e first time yandi kwisako kwisa but abena abamulya Lesa alisa alabesalila na ili nangu man of God ampepelele nopola umulandu wanshi tabafwa okusupport echimono chila balemukana ati is not a man of God. Hallelujah. Lesa atasha alesala Lesa nga tamule supporta ichimono echilipo Lesa mukwisula nga aenda shimapepo. That's why mwamwene sana ba shimapepo abengi nangu abali muno mwine mu Lwansha baitemwa sana okwenda ali kundola ali ukwa Lesa mukushimika ifyo Lesa achitile fikulu. Shende mpala. But kuli bali abakwe bati bali kwali bafye umutima noti Paulo alekana sana elambo ilya kupatikishiwa alekana Paulo. No. Kano we mwine okufuma pesa panshi ya mutima. Kwali lolesheni beginning ya ino ministry. Ino twambile ino ministry Lesa asakwate okumpela revelation inga nashile beba fye kaili ne mwasho fye ichebo cha kwanza Lesa ilenga nanje fye ndanda fye ne ine message ndiye yufa tifumile fye kuli nani ndashipa po mukambwena nashile beba fye nje namu mulofo tulepepa bwino tuli mulimwe ba Bishop Chanda imwe ndemimona nokumimona bonse Lesa alamipala babakula chef bakula chef bonse tamwakabemo abakesa banyu olo mmo mukalaponta na mupomboni iye uyati bali ebaleponta na mupomboni bambi olo bambile fye okubwera nomba umulandu wanshi tebaleshisha naiwa Lesa alisala ndani nalabapala bakula balambila mutunono muri tomato tute mbalala utwino tunono munala bapalila ne Lesa umbi aishile pela testimony alibwela ulya Lesa alempala 50 kwa chetu apalile pala apita na 50 kwa chapa twampala aya kukitwe kuyamba pambali ya musebo ashito tumataba atantika apa. Aleipika apa, twampela 75. Futi 75 yonse aya oda. Nalimwebele ndele iwe de ukesa mupela testimony shikuli 1 1 point chani kwisa ku account. Namumfwai? Ashile kwa ku account nshikuli 1050 kwacha. Tomato na oda, onion na oda, amataba na oda, nabikapo na batuta elyo nomba nsa mupela testimony. Ningoda but ku ku account kuli ishi mpiya ndine nalikwebele ati Lesa alakupa. Hallelujah. Hallelujah. Lesa musuma. Me as your pastor. Nalecindika sana anointing ya man of God nishishila ba pastor. That's why Lesa ampelele ishuko na favor. Konse uko nja njiminike ifiminina, shiminike ifiwa. Ine pano mulembona, ine wine leo mulemona ine. That's why Lesa alandwila. Nangula ama enemies baima, ine nshilwa. Ine mfukama fye. Uulwa ni nani? Kwali ba pastor abaishile njimina sana pa kutitila twiminike na ilya church. Balefwa fye banjipailepo fye balisaingishamo na banabo baba 7 nomba banjipaye ku bwanga. Namumona but nashilekwata fye kubalolesha ati pesa Lesa alaumapo. Aba Lesa alabapuma aba abana bano nkita yapo ni stroke abo. Naye bana ba sister twalakwata malipo. Pantu baliimina shimapepo uwasalwa na nani? Na Lesa. Lesa alisabapuma. Yes, sister epekanye ntwala kwata malilo. Baba shimapepo bandi baba bati. Ero ero ndemona Lesa sabeminike lwaiminika na ino ko lwale bashinina ati takushimikile Yesu tawakene. Ndele nomba ndishinishi ndi special shani wakwati Lesa ndiminika ero aleshinina shimapepo munandi. Balepanga amabanzi yantu bapanga baiminine fye fino fyonse fyakosa kanwa kambo kuyo amenso yachikanga fye yafumye kuya yese yakuki twalishi. Haleluya. So ine nshilwako ulwa ni nani? Umulandu wanshi na ine wine nalechita ona anointing yabasha bakwa Lesa. Ine nalekana sana kuya mukumona man of God nosendapo ichili chonse. Lesa ni witness wandi. Nalekana sana ine ndele no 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 shimapepo mfile nampele nshi chinshi kano nganshikwe nganshikwete tekwati ilyo nalechita fila nalebyala na ine ifya kwisa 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 kuntanshi na Lesa alenjibukisha pali fya file ifisuma uko nachita kunuma uko nafuma. Lesa alesa mukwibukisha kwisa. Haleluya, haleluya. Lolesheni Lesa ofwaba abakesa sponsor ministry bakafuma kumbi but Lesa akapela bashimapepo otulo muno. Ah, tatuletotelapo Yesu Kristu. Bamami banakabila napomfikapo. Ine ndelanda icebo chilefuma kuli Lesa direct. Lesa kuti ampela otulo. Tulelanda na imwe ndeshi plus. Ndeshi plus. Nga kwaisa abakufumira okutali ati ba pastor balyaluka. Apa nomba bambile fye kufinina kubalefuma okutali. Ah, te kufinina kubalefuma okutali. Lesa eo chinshe system. Umulandu wakwe bati ah, if ine bali yatufunyapo ku Lusaka panse. Epo naishile kwata okupanga covenant na nani? Na Lesa. Natuya mukumona ba man of God. Elo secretary aisa. Mwe bakushita umfweni. Anointing oil 150 kanga kali akaliso pakukupisha mu deliverance. Kamo olofile washitatunga pakuingira mu holy ground. Eh? Umfweni. Eh? Balakwanisha kaishi na kwati obwafi. Kaili mpya shilafuma pa malwele na pa machushi. Apo pene mulelanda bana kulwa ati mulwasha tamwa bendalama. Nga mwati mulwale fe fili serious. Timwapapa sana. Kuti mwachita travel kuya ku country oko mulefwa. Mwapapa no kupapa. Nichi muli abatuntulofu mwalandile. Nga mwalwala fe ati chilekalipa so. Balashisha na TV abantu. Kampususha omweo wange. Na nempyoko shingafuma ku bana teti kuti mwapapa sana ku lupofo shingafuma empya. Tabamyafwa ni pamulandu ati muli abatuntu. Batilo bakesa mona fati ka mukamona 1.5. Yaisa. Elyo nomba bashimapepo ati anointing water. Kuti mwafilwa ukushita? Ati pantu njikala mu Lwansha umushaba indalama. Muno mwine mu Lwansha shimapepo alishile, bambi balampelako bu witness apa. Shimapepo alishile pa 6 apa. Umfweni kuno, apa pa 6 apa alishile ukufuma kumbi mu fellowship yesu. Olo aisa kwata fye kuli banakulu balibe mpia muno. Imwe tamushimona fye. Aishile isa fye uyo na mapepo uyo ebele bambi balaimya ukuboko muno mwalamona bali. Kwisa fika fye ati namumfwe nshilapwisha no kupwisha. Na naba nabapunda. Kwena atwebele ifwe ishiwi lyakwe ati mwalibatumpika abena Lwanshi. Eshi ishilinga elyo atwebeleko fye elyo twapapa tumbili tumpika abantu munshila nshi bafwile baletula leteni CD apa efyo shafumine na muli balya bene bo twali bati aba bene aba nga twafuma twalabapelako ya musalu ebafumisha mbele twati papa findelanda fishinka ebafumishe nshi olo nomba ifwe fwe bashimapepo ba muno nomba twamba fye kupapa ah, kwamba fye kulailolesha na shimapepo mu nsoti nawe imoneye 100 kwa pali fye ama 100 ama 50 imwe uwatulileko inono 20 kwacha alile ne ndalama ifyo twamona talati wakanyako palasi nishi mwabasunga shani abena Lwanshi ifwe kumwesu balishiba efyo aletweba Alemoneka na bwino. Alemoneka na bwino ukucila ifwe, ifwe na, ifwe na mabatani natupusanya. Kabili mukubutuka ulubi lwa tuye ku fellowship. Ah, bushe ndempala? Abantu balitwile bamami, amba no kubapala mu fellowship yesu. Yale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 , can I prophesy? Prophesy mama! Nomba bakukila na kuli mama nomba. Kwali bamwene ba Bishop Chanda. Kwali wa bamwene ba Bishop Chanda. Ukabeshiba mama ngaya. Ilyo kwaishile bati yo baye bekale pale bashimapepo bekale pale ukumona abantu. Bose bakukile kuli mama. Ubebele sidi. Na CD yabo ita shani? Nomba icashile mpapusha cinshi? Pali ilya ine group oyo namwene ati uyu kwena uyo alitulile. Kwisa mfwe fwe cino tukumpepelako ifintu tafilesele ulo natontonkanya CD yakwe. Abale bati so ninshi ifwe tukalashala fye tulelya ama leftovers. Umbi aishile apa pene pa pa apene pa market nomba ka section kabo. Imwe anointing oil not ifi tushitisha ifwe ifwe 15 kwacha amenshi baletuchita na attack mu komboni anointing oil 30 kwacha baletuchita na attack ku komboni aleshisha 150 kwali ukushita uko imwe mulemfwako fye notukwanga shalefuma kuba nensu not ifi tashifuma muno Kaili fwe uwa muloko katusho fwe tumumona. That's why Lesa alesa mukwisala healing. Pa! Ine wine ine mulemona so. Nga nachita fye travel naenda fye ati pa! Injikatako fye ku musengele wa muntu umulwele. Njikatako fye so ashala imwe. Njikatako fye. Nama phone so balantumina nga nakuchilwa banakabila. Finshi fyacitika kuchilwa abo abo twaile na bena. Namumfwai ukufika fye umuntu leba ayali alishupika ukupapa for 4 days. We mwana fuma afuma kulanda fye shiwi nga twaenda. Ninshi Lesa limo alesala healing. Kuti aisala healing so mulwansha muno. Aisala fye healing. Pa kufwaya Lesa kano mwachita travel. Umulandu wanshi tamule support echimono echilipo. Tekweba ati tatukwata tulakwata. Lesa alafwaishapo chawama walalapo ne nsala wa support ministry ya kwa Lesa. Ninshi Lesa akakupala more. Nomba pantu aya ma preaching aba ma pastors balatuchita attack nomba ine nshisakamana because nangu konse uko mukaya mukasanga te chishinka. Balitufumishe panse woman of God. Kusatweba ati mufwile mwashita ma anointing oil yanga yabili 300 namumfwa neyakuba mwena banani bashimapepo ninshi olo balamipepelela nga olo ilya anointing oil anointing water ilya tamufwile moneni 150. Lekeni mpele example. Namumona ilibotolo. Aya menshi kuti mwabomfya na family yenu yonse. Not tulya tuba tubasha 150 akanono but in 15 kwacha. Na ku komboni baletwambilapo. Pali aka kene aka. But mu Lusaka mulesanga ni kalya akanono kalya. Kalya ka spray kalya akanono kalya. 150 ba mami. Then ulyo muntu aleshisha 150 kalya elyo asalanda kwati pakuya mukwingila mu holy ground mu mwaka umo akulapepelela abantu kubapisha mu deliverance. Kulipila kushita tubili tulya. Mufile mwashita tunga elyo tulya tubili tamwasende ku ng'anda. Tonse alamipishisha ku mu deliverance alemisansa Tonse twalapwila pa mubili. Elo nomba nga mwafuma mulya, mwalamushite nomba utwakwila na twena kwisa ku ng'anda. E condition. Yalikosa mu Lusaka. Mu Lusaka yalikosa. Not ifwe fwe tulepepa, yalikosa mu Lusaka. Ifwe baishile tweba shani? Mwe bashikwete anointing oil, imyeni amaboko twaimya. Tatukwete yakushita anointing oil, tatukwete. Oh, iseni, iseni, pala, pangeni line imweko. Namumfwai, olo twapanga line, twapanga line, fwe bashikwete, tulemona kwati nakalimo balafyewa kwati awe, ifi tamukwete, bashimapo balamibikapo. Nishoko mfumine, namushoko mfumine pa, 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 Lusaka. Mfumine ku Southern Province, ku Monze. Njile ku Lusaka. Eh? Hmm. Olo basatweba ati, ni secretary uyo ka takuli scripture mu Bible iletusuminisha. Quoting ne scripture. Takuli scripture mu Bible iletusuminisha ti timwamona ba man of God apabula ukubaletela nangu something chili chonse. Takuli, which means takwaba mu Bible ichiletusuminisha e secretary. So imwe fita mukwete timwaikalilako kunse ayati. Batufumishe panse. Epo nomba abantu balelanda kwati nomba nomba ifwe chalaba shani chalaba namumfwaye uwaishile tubelela uluse ni man of God umwine asasa ati bengisheniko fye bekaleko fye ku, ku mukati umo kaye alishiba ati limbi kuti batukopa ba media baisa basasebanya ichurch bengisheniko fye bengileko mu chioffice bekale ku slide but not ati kutupepelela twabweleleko fye no no kuboko kutubika pa pamutwe Yalikosa, kwaliba amafunde yabako nga mwaya kuli bashimapepo. Ambeni ukuya kuli bashimapepo mukamone ifyabako. Mukesakwata ukulanda kwati twabwela kuli ba Bishop Chadalu kwa kwine tumwa amenshi ya 15 kwacha. Ine ndelanda fye icishinka. Nshilemimwenamo mwe bafyashi. Ndemisambilisha uko ati support your local team. Twila support olo futi lekeni myebe. Filya fwe tumona pa ma TV abengi ba acta fye. Ni acting. Nga mwayako taficitika but baba fye pa kumibila impiya. Ba acta fye. Ndemyeba icishinka. Ti aisa umuntu nafulungana, nafulungana. Kanshi ba acte fye bantu bakwe. Elo imwe nga mwasachimona nomba pati ala namashilu baleposha kuti balingana na babeswa. Twalipontelwapo sana ka. Twalipontelwapo sana. Ukuyako ukuyasanga ati ah, no mupashi tamuli. No mupashi tauleumfwikako nangu kanono. Icileko kusana dawo kulya tulakakuluka. Nomba balacita ama miracles nomba. Kuleisa fye abantu, imwe tamwakayamone, mukalamfwa fye ulya uli palya apunda, I receive it papa, eh, but imwe mwebele takuli bene abakalapela ama testimony, mukalapapa no kupapa aba kulya kwine abantu babo babele baingisha. Bambi mulabatamba ni bashimapepo abakalamba baleisebanya shani apa pene nomba line, eh, nomba line fye apa. Pastor umwa mwaice munankwe pastor ebele nomba akwisa afukama fye mu bantu. Mwe Lesa mbeleleni uluse. Ma pastors abakwe bati bamami fili mu handbag umo. Mu handbag muli sakro, muli na kamera, muli ne ukulanda exactly ukwisa fifunya muli handbag ifi. Namumfate. Uyo wine ulecita prophesy ifyo kwisa afukama. Ndefwaya Lesa wa kwa Abrahamu, Isaki and Jacobo twabepa sana abantu. Mwe bantu filya fyonse ifyo tulanda ati mu handbag muli ifyo, tubatuma fye balya abakashana. Balabikilamo limo twabamona. Elyo nomba twaisaisa mu bantu pakuti tucite swinde impiya sha ba ukuilandila so amba no kulomba ubwelelo. Ulya umuntu uo twalelanda ati natubuusha umuntu, Ni nebo ne walecita na engineer atumine ine ulya shimapepo, naya lipila na ulya umulumendo, twashita na kofini. Twamubika na mu kofini, twatwala na pa church, ukuilandila, mbeleleni uluse mwe Lesa. Elo nomba imwe nga mwatamba, epo nkayo kuba Bishop Chanda banshi. Uku nga nayafika fye uku na problem yandi yonse kuti shani? Kanshi balipila abantu. Alibusha umuntu. Bambi mwalileka no kuya ku ma church, mupepela pa TV. Ba papa ba pa TV fire. Kanshi balya bantu bakita fye ifingi efo mumona pa screen, bakita fye imwe. Mwila mwilakwata no kulakonka sana TV. Supporteni fye local team. Pantu tufwa ba pastor bali mupepi insapato itulike but nefwe upo tuli. Elo ba pastor balefuma kumbi nga twatwisa tubatulile na pastor wa muloko asala nokwenda ati but kwena abantu aba nalafileka fye ndekuukamo muno. Bana kuli pastor waya nomba line nomba line fya valentine. Yebele shimapepo. Nga that's why naisamfwa kuno baba mama bachanja ati bakwa Angola. E kwashile fyanje bati chimapepo. Iyi grace mukwete pa Angola iyi. Ni one time. Nishi church na muku. Tili kwa Angola nomba ninafika ko shani. Abo nabesa ba Angola abo. Nabena ba Angola aba balandile shiwi linga. Sebelemo bashimapepo imwe. Lina nachumfwa bale balepela testimony ati nali na cancer. Elo mulepepela muno na, na cement tapali apa. Amalata tapali apa. But kwena abo ebalenje babo nchi tuli na lubena babili muno muno. But kwena muno ai. Pantu muntu fye umu wingashita amalata ponse apa. Unga ku Angola. Nomba muno nga twalanda kwati Russia tamwaba indalama, ninshi mwaikalila? Teti wikale umushaba indalama. Lesa alishiba umwasungila abantu. Tulelema no kulelema na bana tulecita shani? Ne fyupo tulesunga. Ne myaka sheta shani? Imwe bene mwe bali abakalamba apa, na imwe mwaliko tukashana. Mwikala mu lwanshi. Mwasuka na mukulilamo ninshi tamwaba indalama. Emo shaba isho tulilamo. Papa, tamwaba isho tulilamo. Lesa alishiba ufo asunga abantu. Mwalishiba poverty ofo yaba. Poverty limo kutemwa. Nga waibika fye ati mu poverty, poverty kai. Ukalasanga fye poverty. But nga wasaibika fye kwati mu violence shall take by force. Ukesa sanga ati nabakwafwa bakafula. Eh? Kwali banakulu pa maposa abapene. Bena fwebo abana besu kai balipo kufwa fwebo. Bali abashalapo nga batumina 1.5. Fwebo abana benu balipo. Bachili mutumbo. Ifindelanda fishinka tulepaye mbuto eshilemena fwe bene. Elo tulecetekela imbuto isho tulemona pesa pa TV. Ale ifingi bakita fye, ine naliimwena na menso yandi aya. No mupashi nga mwayamo tamwaba, taupitanamo, tautushanako. Lesa kuli abengi obo alecitila ifikulu ai, bati balenipapushako. Besa fye mukumoneka futi bakaya, elo bakesa mone baliluba no kuluba nalilaba nako. Bakesabwela fye nomba lelo cishile apa. Mu Lusaka, mu Lusaka mwena ninshi baleamba kuchongesha itiketi renew. So fwe bene nifwe tulenga twasambilisha bashimapepo nefyo tabafwaile ukuba. Fwe bantu tulonaula bashimapepo. Ine wine pano mulembona. Nalishiba ifya kucita ona anointing ya kwa shimapepo ukufuma fye ku beginning ya kwamba fye ubwina Kristu bwandi. Tekweba ati nshalekwata na ine, but nomba naleshiba ati awe kwena awe. Ine naleshala ne fya kufwala fibili. Finga fye? Filya fine fye ifyo mfwele. But fyonse ifyaba mu ng'anda namukutulilwa man of God nangu umwana wa kwa Lesa fye nangu fye umbi. Umulandu wanshi nalekwatisha sana umutima ukusapota icimonwa cilimo pa kutila cingapesa pa ntanshi. Kuti mwaumfwa shani ukusamfwa ati ba Bishop Chanda naba batamfya pa ng'anda pala bale ba, ba, bali pa musebo? Eh? So kano ba bishop baleishila pano ati lelo kusonkele ng'anda ambeni kufunyesha ng'anda bambi mukesamba no kulala ati pa 2 tukasha ng'anda shaeka mukesamba ne pa 5. Pa 2 tapakabe umuntu ukesa pano. Pa 2 bakamba ukwisa pa 10, ilya inshita ilya yaite shani? Yalipita. E bantu ofo baba abantu. Ulelanda fye fini Lesa direct. Nga mwaipaya anointing ili muli ba Bishop Chanda Lungu ai. Ninshi mukaimona kwisa imbi. Olo Lesa ofwesa mukuba alapela ka punishment. Aba kwati mwalapepa mwalanaka. Alundako no tuma yezi twa safari. Kaili ninshi icaisa ico Lesa amipela muleconaula mwebe. Nga kwaba umuntu umo ulesapota grace yaba man of God muno. One day akanaka na ena. Abantu ukufula ndesapota fye neka. Bushe ndebepa? Bashoti bushe nshilelanda fye bwino? Eh? Haleluya. Lesa musuma kabili inshita yonse Lesa musuma. Ndefwaya abantu babili balundepo pa fyo nalanda. Ala papena kwendesha fye ukulundapo. Uku, first, wait. Uku. Lundeni. Ndefwaya ukuboko. Bana kumimineni. Ule bakopa abalelanda ndefwaya tumfwe ofo balelanda. Neco ningalunda. Nampela utuma minutes fye tunono. Eco ningalundapo cishinka ico bashimapepo balelanda. Abalepepa mu UCZ nabeshiba. Ifwe balitupela target. Nga ni 300 ufwile fye wafumya ukupela bashimapepo. Nga ni 500, nga ni 1000, ifyo fine ufwile fye nangu taulefwaya nangu taulefwaya, nangu uli mupina nangu uli mukankala. Ufwile fye wafumya. Cishinka ico balelanda bashimapepo. Nangula uli mupina. E mukwai. Nangula uli mukanka. Mukankala. Ufwile fye waifumya yena. Batoteleniko bana. Bambi. And then for my sister. Ndelunda kwi filya bacende ba shimapepo ati tulasuula shimapepo uli mupepi. Ndefwaya ndande mu cishinka pa lwandi. Ine bashimapepo munjeleleko but ndefwaya ndande abantu bomfwe. Nalesuula. Ninkwata problem balemba bana muli bandi bachi wakaipo pali bachande ba bishop. Ndebela chawe nkaya kuli ba Yakobo kundola. So yonse nga balenjeba iwe naleima ine ndiya na transport nokutula efine balandi bashimapepo. Ba Yakobo balyembe ni 300 pakubamona ufwile wabikamo 300. So bena nga baisa iwe na chile uyu umwana ni pole jilobe chawe ine nkaya kuli ba Yakobo. So nomba efyo naishileya kuli bamayo bana Saulos nabalondolwela, basanje bati nalalanda na batata. First day na nabamwene nabalondola bandi bachifita pali bufi ninshile fimona. So efyo naishile kuno banjeba nokupepa bapepa. Elo bapepele mwe bana bakwa Lesa mwiba mune fibeminine. Echo Lesa aikisha mweo wabo chikulu. Abengi balinjishiba ine nga nimpapa umwana. Bajifile ichi chikanga namuleta bashilenje bachi uyu mwana ndemona fast healing. Bamubikile fye mu mapepo same day na nokuya. Elo naile ine fichichika pa mwana wandi nkamuleta pano mukesa muna 10 years talenwa filya amenshi achanwe nomo so ni so pambali. Alaibulila umwana wandi abula kapu ma 10 years bali muputwile mukanwa talelanda. Alelanda umwana wandi so. Alelanda umwana nindabwa okay nshiledabwa bashimapepo. Lesa ecabika muli bashimapepo ifi balelanda mu bana bakwa Lesa tuleikalanga tulelya natufwala ifisuma twaibukisha ku bashimapepo ati finshi balile abana ku sukulu finshi bele apa bacilashimikile icebo nacinjikata tatuli bacushi tuli bakankala ngolenda tauli ulwele tuli bakankala tuleibukisha bashimapepo abekele bashimapepo balecita ifipesha mano ine fyo bacitile mweo umyandi nalenda ndeila pali time nalepela testimony abantu bamwene ati ninjila nalile chikonko nalilile icho icho ubukulu obo Lesa abika muli bashimapepo Lesa alibika echikulu bashimapepo Lesa alebapa tubatoteleko bamani. Nalisapukisha kwa 1 plus 1 alandira ati 2. Mwana wa bamani. 1 plus 1 ati 2. Alipapa no kupapana nemwe. Nomba teti mpape pantu Lesa ati tafiko. Amen. Hallelujah. Amen. Pamfika. Amen. Oh, uko, uko, uko kamera taimoneka kwisa kwapo kwalifiitisha sana uko mm. Natubatoteleko bana Presepo tabalalanda ati umulilo uchingilila abakalamba natumfweko nomba kubakalamba pali ulepya mwe bana bakwa Lesa ici cebo bashimika batata lelo nalecifwaisha sana ukucishimika ine naleumfwa ne nsoni abana bakwa Lesa Lesa nga abacitile icintu icikankala nga aisa fye ne minwe bashimapepo natotela bashimapepo natotela aleumfwa insoni elo futi calempamfya mwe Lesa bushiku nshi nkapekanye ici cebo ine nkalande ku bana abakwa Lesa pantu bamo bacitila mu kukanaishiba. Nomba natotela Lesa wa maka yonse pantu Lesa abasosha lelo abene ati shipa fye iminina landa. Mwe bana ba kwa Lesa lekeni tupokelele ici cebo ne mitima yesu yonse. Muli batata ba Chanda ba Reverend Chanda aba ba Pastor Chanda ine newiminine pano ninebo living testimony. Nga mwalyumfwapo ati umuntu afwa abuuka, ine nalifwilepo nabuuka. Ni muno mu ng'anda muno, ni muli cino cilonganino, ni muli tata uyu mulemona uwacepesha iciimo, lelo ifyo Lesa abikamo e fikulu. Lekeni mwe bana ba kwa Lesa. Lesa tupokelele muno mu Roni lishuko, muno mu Luanshya lishuko. Lekeni mwe bana bakwa Lesa twikatishe ico tumwene, tucikatishe. Lekeni tusapote shimapepo wesu. Ili ishiwi lya kwa Lesa ilyaisa kuli ifwe mu nshita iya kacelo. Ni Lesa umwine amona ukwebati muno nga nafumyamo healing abantu baleya kwisa, nga nafumyamo ukubakakula abantu balaya kwisa. Ino ni church of all nations, ni church ya kupokelela umuntu onse, te church yakwata akapatulula. Tata wandi nga alefunda takwata nakapatulula ati abengi tatulongana nabo. Aa, ena bonse alibakumba, bonse bana bakwe. Mwe bana bakwa Lesa, lekeni tusapote umwana wakwa Lesa. Kristu aposha uwa cibashi, alanda ati kailange kuli shimapepo yobe, pakuya usende ne cabupe uyetula mu ng'anda yakwa Lesa. Palya pambi twacibelenga bashimapepo balandile Ati utwala na kuli shimapepo obe. Ai, ni Kristu ulelanda, te bacilalanda. Ni Lesa uwacilalanda ukupitila muli bena. Mwe bana ba kwa Lesa, iseni tu tusapote ministry iya Setikoni. Amen. Bambi abalalundapo bamambi lundenipo. Ine ndelandako fye mwe bana ba kwa Lesa. Teni sapote ba batata ba Chanda. Nalalanda ici mulandu wa kweba ati ilingi muno umo yaba ne ndemyeba ati mailo nalilwala nshacilaiba ati kuti naima no kunyanta lelo panshi apa. Ilyo imfula ileloka ninshi ndi muno mu church balempepelela ba tata. Muno ilingi emo yaba mwe bana ba kwa Lesa. Teni tubasapote ba tata. Epo twasambilishiwa fimo twalecitila mu kukanaishiba ifyo ningalanda. Nomba epo batata batusambilisha, tiyeni tubasapota abafyashi ilingi muno mu ministry emo yaba. Umone ubushiku bwa lelo nshaleba ati nkasangwako but nasangwako mulandu wa wa ilingi yaba mwisa muno. Mwe bana bakwa Lesa tusapote epo twasambilishiwa, tiyeni tucite efyo batata bacita shani Batusambilisha natotela mukwai. Aleluya, aleluya, mwe bana bakwa Yesu. Awo na ine naumfwa bwino sana. Lesa alikutemwa, Lesa alikutemwa mwe bana bakwa Lesa, pakuti alete ilishiwi pakati ka baifwe. Lesa alitutemwa pantu efyo lyaishila mwe bana bakwa Lesa. Lesa nga tatutemwa nga tulekele fye noleta ilishiwi pakati ka baifwe. Aleta ukweba ati tusambilile pakweba ati tusele, alefwaya tusele tucili apa tuli mwe bana bakwa Lesa. Pantu mwamona mwe bana bakwa Lesa, twacumfwa ukubelengelwa ukweba ati bapapa nabalandako ishiwi limo ilya kweba ati kulaba ukwisapoka nomba ipalo permanent ilya waisa mukucita shani, mukutasha. Kulaba na Yesu Kristu alishile pala ulyo muntu olo aishile mukucita shani? Elo nomba lyaikele lyaba permanent. Mwe bana abakwa Lesa, ili shiwi lyaisa pakati ka baifwe. Twatotela ba Lesa pakuleta ili shiwi apa. Twatotela sana. Elo cimbi mwe bana abakwa Lesa, kuti camoneka kwati elo abafyashi bacilalanda ifyacitike ku 6, kuti camoneka nantu kwati bufi. Naisa mukubabelako ubunte, emo nali. Elyo fyalecitika ifyo. Ala mwe bana bakwa Lesa, naikete na pakanwa na ine njebele, kanshi impiya emo shaba. Cali cisungusho icakweba ati impiya shaishilefuma isho tatwatala tutuulapo. Ine nalesangwa mu mapepo mulya. E, abantu nga kutula baletula shinga? Abantu nga batula ni 2 kwacha, iikulu ni 5 kwacha. Epelepo twalepelela. Na ine Nga wine. twashicollectinga pamo, tashalecila 40 kwacha. Tashalecila 40 kwacha. Iyo deyo, mwe bana bakwa Lesa, shali ni mpiya ukuleta. Nampo fai nga twacollectinga pamo shonse shitulile abantu tashalecila 40 kwacha. Nomba eyo. But yo day umuntu umo 50 kwacha. Babikilepo icibili shaisula shaba na panshi. Ama 100 kwacha, ama 50 kwacha, ama 20 kwacha. Shali ni mpiya. Elyo aisa alanda no kulanda ati mwalibatumpika. Na menshi tamukwete aya kunwa mushimikila fye ukwabula amenshi. Cakweba ati tatwa. Bekele bashimapepo pafwile paba. Paba amenshi. Nomba imwe amenshi takuli. Leteni amenshi yena bamuletela ba papa abatatwale bapa amenshi. Ena aisa akwata na amenshi. Ukwamba na mwe bana bakwa Lesa nomba icapapusha cakwa ati abalimo bo bapalile ifyupo na nomba tabalaupwa. Baishile Kwali ku futi kuli ifwe. ukubabutukila, kwali ukubabutukila, iseni mwe bashaupwa bonse. Kwali laini iyo taba bati balabapepelela ba papa, bati iwa bushiku camoneke kwati ba papa tabapepa. Kwali laini ku mweni uwaishile ukuya mukupoka ifyupo, kuya mukupoka ifinshi fyonse ifyo babebele. Ino nshita fili kwisa, mbamona fye tabalaupwa. Mwe bana bakwa Lesa, tucindike icimonwa nge fyo Lesa atusokolwele ilelo. Ni Lesa asokolola, mwe bana bakwa Lesa. Kaili mwaishiba, mwaishiba fo Lesa acita. The more mwalasapota icimonwa, ili nyulo yalacita overflow. Breakthrough ulo yalacita overflow. Pantu nga muleka kako nshina ina aleka kako kaya muna mutima. Lesa tapali winga mushenteka. Lesa alolesha deep down. Ifyo bacilalanda ba kuchilwo oku kuchilwo oku naliyako. Mwe bana bakwa Lesa kuchilwo oku napapile fye pantu elo naileko. Bamona fye fine naile mona fye limbi ba papa akatwishi. Naile mona kuno kwine bali fine muba mwene bali kuno. So nga ukwima ukuya kulya. Abantu abaleisa. Ninebo nine mwapepelele ilya pa foni. Ninebo mwapepelele ilya nine nali pa kiliniki. Abantu Fulu. Shino amenshi nga naya. Fulu kwisa mukupela Balaba testimony. omuntu so. E ine mwapepelele pa kiliniki ilya te lilya. E ine nali ilya baebele ati nafwa. Nabafwa balema kuchilwa. Balema pa foni Mwalumfwa omuntu kwati aima lukangai. pachilwa. Mwalumfwa kwati lukangai. Uli omumana ulya. Ifunde lyafumine ati ndeya mukupala olukanga. Abantu balisamba ukulafwa pa mumana palya. Ne wapalile ati abantu baleke ukufwa newe. Lelo muno mulwanisha mwe mwe bishop kati kabisa. Mwe bana bakwa Lesa, Lesa alitutemwa. Na lelo, imfwa shalikutuka. Pakuisa pano aya mashiwi Lesa watutemwa. Alitutemwa. Tumutote apakalamba Lesa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Awe tulelanda kufe tulecitaona Lesa umwine watwita. Abamwi amamwine mushi. That's why batupelela balitupela landi ikulu sana. Haleluya. Amen. Balitupela landi apa kukule chechi kalamba sana kulya. Batupele fye bamwine mushi ati pafe mwachita tiye ntubiputwile tachopo twala pelela mwebene mulandi apa kupele na ishile landi patao panupene chakula. Twayapala no mumana abantu baleka okufwa. Abafwile balifula pali uli omumana. Twaile ikatamo fye mumenshi. Mwe Lesa nemfwa shiche shani shiputuke na Lesa alanga nenshi na maka yakwa until today. Hallelujah. Amen. So Lesa ofwa abana oluse kama kana okuchita na anointing mukesa David ati bapa ba bishop Lesa basenda ati awe fumamo mwana bantu n'abakwangola balisa mona tumukushuku balifwa kulanda kwa bakwangola Abakwangola tawe tukabasendako kwangola bantu ero bakaya bakapepere kufya baliteni awo ninshitapa mwabalupya muno Landeni. Naine mwe bana bakwa Lesa nangu naisa pano abankoseleshe ni bana awadi. Ine umwana wandi fye ufwali ma days fye naisako kuno. Balisampela ilya ine anointing water. Twaisaisa kuno pa Sunday twapepa. Nomba lekeni njipushe, mwalishita? Awe nshashitile. Namumfwa. Lesa ufampela, moneni, iya, iya anointing water iyi mulemona iya. Banono abashita abengi mbapela free. Na imwe mumo ba witness muno. Banono mbapela free. Iyi. But mwalasanga ku komboni balenchita attack. But abengi obo mumona mbapela free. Bamami mwalishita? Awe nshashitile. Ine shifo shifo kuwinina mu fintu. But mfwa Lesa amisosha elo mwangwinisha. Abengi fye banono abashita. Nangu ni babene abashita bambindisa mukubapela free. Mwingi sana umu anointing ili Abengi nga nabapepelela basenda for free but nshisakamana ine wine muneo mulemona pano Lesa alimpela task ndapela ifingi ukucila pafyo ndepokelela nomba abengi bamona fye kwati fyonse fye ncitila fye Mama nipwilikisheni. Mukwai, elo naishile pa Sunday pano, bamupepelele umwana. Bamupepela, bamupepela. Twana ku ng'anda. Na anointing water ilya ine nasenda. Twabi bandondola ati mumubike mu menshi aya kusamba na mu 2.5. Nacita filya fine. Nomba ukweba ati aye mu kusamba cakosa mwe bana ba kwa Lesa. Cakosa akana twalwisha twalwisha. Naisaitako na ba obo tulongana na bena bali muno mwine na bena. Nati mungafweko. Ukufilwa. Ebele ceni tubwelele fye kulya kwine. Twatampile ukulaisa mu nshila. Twafika apa pa banda. Cakanya. Ali ni ataki ya mulwani, alikwata ataki ya mulwani. Cakanya ukwebati twise kuno futi ati ceni tubwelelemo ku ng'anda ambo kupilibuka. Tubwelele ku ng'anda, so twakosele kufya tuleyeni ku ng'anda. Bala bene bo naitile bo twalongana na bena bamba ukulapepa. Pala pene pa nshila amolu nayakosa. Bamupape cafiliko. Ukwisula amolu ati bamupape cakosa. Twaiminine fye bana badi basanda bebele awe so ifi bashimapepo balepepa kulya. Twalaya. Paka fye twaishile enda ambo ukulapilinganya filya amolu. Kwati li mwana ulesambilila ukwenda. Twaisafika na muno mwine, twasanga na bamayo. Ifwe twaikele na muno mwine, twa ba papa baisaisa no kwisa batusanga. Alelwisha fye ati afume. Bamupepela, bamupepela. Twaisabwelela ku ng'anda, banjeba no kunjeba ati aya amenshi nangu tasambile tafikwete incito. Imwe muye mubule aya yene amenshi, musanse mu ng'anda na pa lubansa ponse musanse. Mwe bana ba kwa Lesa, ifyaishilecitika pa ng'anda, icaishilefuma mu, pa mutenge icaishilelila, nshishibe nga cinshi. Kwisa after nasansa, nasansa amenshi, tatwalelya ukuca kwa Sunday. Nalisa balondola ba shimapepo, twacaseshe fye nansi fino fine fye. Icaishilelila, abana baisatila no kutina bele, bamami ninshi namucumfwa icalila? Pali fyo mwaponya, nati awe tapali. Nati awe. Babutuka ba, batina umulilo uwaba Lesa. So mwe bana bakwa Lesa lekeni tucindike bashimapepo. Ifikulu fyaba muli bena. Haleluya! Lesa musuma kabili inshita yonse. Ninjishiba fwe bengi natukwata ifya kulanda nomba twalapelela apa pene. Amen. Haleluya! Lesa tumutoteleko na kabili. Celebrate Jesus again. Aliwamo mwana Lesa. Aliwama.